2020-ci yılda Moldova devletinin yaşayannarın bank kartlarından 3 million leydän zeedä çalındı. Bu olaylar için 300 hırsız göz altına alındılar. Moldova devletinin Milli bankının sayılarına görä, yaşayannar kartların yardımınnan 20 milliard leydän zeedä harcadılar. Bu paraların yarısını var nicä hırsızlar çalsınnar. И мы, когда предоставляем карточки, выдаём, мы клиентам обязательно говорим, что Açan biz insannara kartaları vereriz, annadêrız onnara, ani var ölä bir merkez, angısı zanaatlanêr kartları kapamaklan, eer bişey şüpeli olarsaydı. İnsan lääzım parol lafını bilsin, sade o yardım edecek uzmannara durgutmaa paranın silinmesini karttan. Для того, чтобы общаться с колл-центром. И это секретное слово даёт право только на одно действие — блокировка карты. Polis uzmannarı açıklêêrlar, ani kartlardan hırsızlar iki türlü para çalêrlar. İlki, açan sizä telefon açêrlar da deerlär, ani sizin kartınızdan savaşêrlar para çalmaa. Da bu işi durgutmaa deyni siz kartınızın nomerini lääzım söleyäsiniz. Hem ikincisi, açan geler haber ya da teklif satın almaa nesä diil belli saytlardan. Komrat inspektoratlıın uzmanı Vitaliy Terzi annattı, ani 2021-ci yılın çeketmesindän bu shemaların sayısı bitkisizdi. За 2021 год возбуждено уголовных дел. 2021-cidä göz altına 20 olaydan zeedä alındı. Bu yıl onnarın sayısı taa zeedäydi 2019-cudan hem 2020-cidän. Правонарушений. Почему? Потому что разделяем уголовные дела и производство о правонарушениях размером ущерба. Taa bir türlü insannardan para çalmaa savaşêrlar. Kurulêrlar türlü saytlar, angılarında teklif ederlär nesä satın almaa. Bu işi taa sık ofiţial firmaların saytlarını kullanarak yapêrlar, ki insannar bişey şüpelenmesinnär. İnsan girip sayta, bir piţa isteer almaa, da bununnan parayı hırsızlara çevirer. Снова же, конечно, предупреждаем всех людей стараться непроверенные программы, проверяйте, как говорится, есть. Eer siz kablettiysäniz telefonunuza danışmak yabancı sayttan, onu esaba almaa diil lääzım. Посредством только проверенных приложений. Да, я знаю, что сегодня все покупают через AliExpress, через Joom, там и другие. Они проверены, то есть у вас в компьютерах эти приложения уже зарегистрированы. Но если к вам приходит на почту от непроверенного источника, то есть желательно не использовать эти непроверенные источники. Bu hırsızlık olaylarına taa sık düşerlär insannar 40 yaşından yukarı. İnsannar annadêrlar, ani vardırlar karşı geldiylär bölä olaylarlan. Средства массовой информации часто говорят о том, что они существуют. Bän karşı geldim bölä olaylan, ama hırsız beni aldadamadı. Bir çala pek sık telefon açardılar, ama televiziondan bän bilerim bu işleri, şansora gördüm. Так настороженно всегда отношусь, даже если это на самом деле реальные сотрудники банка, я всегда перепроверяю или перезваниваю сама, чтобы убедиться. Звонили просто по телефону. Откуда-то брали номер, знали имя. Açıp telefon, adımı sölärdilär, ama bän onnarı şansora tanıyêrım. Ну, уже известные схемы, в Ютубе много таких роликов, иногда смотрю, и по ихнему алгоритму уже понятно, кто это. Обычно мошенники спрашивают сразу фамилию, имя, отчество. Adetçä hırsızlar sorêrlar adını, labını, kart nomerini, ama taa islää sölemää, ani kendin bankayı arayıp soracan, ne oldu. Спрашивать, поэтому лучше сказать: я сама перезвоню в банк, всё сама узнаю, и повесить трубку. В последнее время, кстати, очень активно через социальные сети, через Инстаграм есть очень много мошенников, которые пишут, предлагают якобы карьерный рост, карьерный бизнес и так далее, и так далее. Поэтому, наверное, Şindi internettä türlü işleri teklif ederlär, ama bunnarı seslemää diil lääzım. İşleyiniz kendiniz da bu hırsızlarlan karşı gelmeyeceniz. В течение нескольких дней. То есть это говорит о том, что они мошенники. И я скажу так, тут в этом плане, наверное, опыт приходит с возрастом, хотя и взрослые люди иногда попадаются. Ну, даже у нас в Гагаузии, к сожалению, это иногда есть, поэтому, я думаю, нашим жителям стоит дать один совет: работайте своими руками и не попадайтесь в лапы мошенников. Polis uzmannarı teklif ederlär hiçbirinä kartlarınızlan baalı informaţiyayı vermemää hem türlü az bilinän saytları kullanmamaa. Elena Ratkoglu, Alöna Terzi, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.